Sarong aldaw. Para sa pala. So, ang subtitle naman kanisa, nagkaganda ng sarong buhay kapag ininuan siya ang mundo. So, sarong sa mundo. Aral daw mamata ako. Mabuklat yung mata, mahurog-hurog, habang dinadangog ang nakakabungog na tunog ng electric fan. Mabuhat sa kama, matindog sa tungod kang salming, kakaulangin ang sadiri. Sarong alaw na naman, maghihiling taka na naman. Nahiling taka ng painito ang sigal, sige tinampo. Nagtahid ako sa ino, nakakaog ba? Nahiling taka, ka nagbabay ko pa Carolina. Walay na lang tayawon ka, nakakaog ba? Aral daw mamata ko, mabuklat kay mata, mahurog-hurog, habang dinatawa nakakabungot tunog ng electric fan. Mabuhat sa kama, matindog sa tungod kang salming. Nakulayan ang si Derek. Sarong aldaw na naman, mahihiling taka na naman. Nahiling taka sa tao kang rotonda. Magayunan si tendong mo, nakakaugma. Nahiling taka bago ako mag-gisa sa komentarista. Nakakaugma. Aral daw mamata ako, pabuklat ni mata, pahurog-hurog, habang dinataho ang nakakabungat tunog ng electric fan. Mabuhat sa kama, matindog sa tungod kang salming, kakaulangan ang si Derek. Sarong aldaw na naman, ganun na hininta ka sa gilid kang tinampo. Ganutan ho ka to. Mainitan kaya. Ganun na hininta ka sa gilid kang tinampo ulit. Basa-basa ako. Turan kaya. Aral mamata ako, pabuklat kay mata, mahurog-hurog, habang dinatagong ang nakakabungot tunog ng electric fan. Matindog, pabuhat sa kama, matindog sa tungod kang salming, kakulayan ang sa diri. Sarong aldaw na naman, gano'n kayo mahihiling ako. Gano'n na hiling ka bago ako maging sa komentarista. Gano'n yaon ka. Aral daw mamata ako, mabuklat kay mata, mahurog-hurog, habang dinatagong nakakabungot sa electric fan. Mabuhat sa kaba, matindog sa tungod kang salming, kakaulangan ang sa diri. Sarong aldaw na naman. Nakakamundo lang ito, naglalada ng sarong buhay kapag dilingawan siya kang mundo. Pero, kung yan ang banggit, magmawal ako, sa naiiling ko kamo, kamong mga nakalilawman na arog ko, sana, igong magbago sa aral daw ko. Salamat po.